Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira maprogramu wa ndi Rainbow Pens. Mulendo wanga mprogramu uyi madzulo ano ndi bambo Bright Malopa amene adakhalapo mkulu wa Malawi Broadcasting Corporation mbuyomu. Iwo wanso adakhala chief advisor kwa mapresident awiri Peter Mutharika komanso Bingu wa Mutharika. Ndi wachita business tsopano ndikufuna ndikulandireni kwambiri. It's been a long time tisadaonane, mwatilemekeza kwambiri bambo Malopa. Tatokoza kwambiri. Pano muutani? Basa kulima kupanga research magonzatanse komanso kupanga lobe ma agencies aboma kuti akhali ma regulations oti ma projects ngati amene tinawo chidwi makamaka ngati special economic zone kuti adzakhale okhazika bwino ndi malamulo abwino opikisana ndi maiko ena kuti ife idzakhala attractive ngati dziko. So kuchoka ku MBC kuja munaenda bwanji? Because I hear kuti sometime munali ku Makra. Yeah, so can you explain mwaenda bwanji? MBC titakhala ku MBC kunabwera former president Her Excellency Joyce Banda adathamangitsa mene kuja. Kuna nyo kuthamangitsane? Ayothamangitsa. Okay. Munalo kwaja. Magiyolo basi? Asati magiyolo basi. I think two things. Maganizo wao amanona ngati kuti timadelera. Okay. Tugwanchito ku MBC koma seasonal choncho. Amabweretsa majita yena amene amativuta ife kugira ntchito. Okay. Monga mwachitsanzo anayamba program I think in November 2009. This is just 3 or 4 months after going into new government. Imene amabanga adopt my clinic. Yeah. Because they are not individually just safe mother. Yes, I remember. Yeah. So my problems that ambia namba benebo. Okay. Chifanya kuti yo amabwetsa ntchito liwo noti akupanga adopt. Okay. So ifeyo ngati MBC titawunikira tipata tsopano vice president akupanga adopt ma clinic okhala aboma. Ndiye kuti no akapanga adopt clinic iyo osapanga adopt clinic iyi. Anthu aziva bwanji. Two, maonena kuti adoption it's a legal word. It's not just a question ndofuta tichacha. No, it's a proper process yonena kuti pena pake ndiye kuti amene ali ngati control guardian amapanga physical control mupanga no transfer kwa munthu yoyo. So when you go and say ndapanga adopt clinic yoyo ndiye kuti know what exactly are you trying to say. If this clinic is part of a budget ya zipatala zaboma and then mulindi president amene sabanga adopt nyachichonse. So no anthu adzitichani. Okay. So titaise kumaonikira zayo zoti timu yawo ndiwo samalana samamvetsa amati tikuwapanga sabotage foti ndi amayi. Okay. Ndefe titakhala kanthawi zinapeza kuti kenda kamapanga bypass management amango panga approach anyamata tulankhani iwe wali nditiso khani kwamene chakuti Brian bwera kuno uya kuno nde anthu aja akabweza zozija news is only 30 minutes. Nde afuna bezi meje zitani ziwebeni pachapo nde anthu opanga no edit odata kwa nkhani zizi kuti zikhala banji editorial policy. Nde anakhangata mambo mazichecha zimene chazo. Nde anambo kuya sopano nde kuti naona ngati amene akwatchingira ndi munthu uyo kapata tulankhani uja muna ampatsa timwana muna ngoja ndalama nde imba phone nkumakalipira osatuze feyo. Nde ife na no. As long as I'm in charge here, if she does not want to come through me, then I'll put a stop to this. Okay. Because I don't want to mislead the country into coming up with the contrarian discussions about what is happening. Okay. So
inali issue ngati imene yoyo kusamvetsetsanako kunakhanga tuno chifukwa kuti makhati mafuta ambiri nakuti inu we are concentrating kwambiri on office yoti is just a delegated office palibe so police ngati boma zopanga zizi ndi mwina kuthetsa mavuto tingochecha. Okay. So zimene zinazi ngati personal tita abingwa tamwalira ata abingwa jasapita iwo manyada amenaja ndekuti iwe upita. So I think I was the first person to be fired. Okay. When BC. It was not BC. The first person Joyce Banda to fire to dismiss. Okay. Atangutenga boma. Okay. Was inayo. Okay. Jefuga time na mabanga announcement awa nalinda ntwena, Inspector General, Attorney General nyanjani. And after that I think the second person was Amukiro. Ndantwena. From there I welcomed it anyway because I knew kuti kutsogolo kukalajani kukalantolo. Then I vita kukoti akotaja ananena kuti ya libe mphamvu zowayo tsawa before mkonto kuti mwati munabe president. It was just a third party. So we successfully won that case. Got about I think 65 or 70 million waja. Time is not in drama. There's many other number of current ideas in India and others into zina. Okay. Ndio kuti mutsipezeka kumakra. So ndita choka komeneko ndamupanga zanga. Yeah. Kunabwera apita Mutharika. Okay. For napeza ganchiro South Africa. Okay. Timapanga aggregate content mabelika kuma choice and stuff. Okay. Kanchiro kabina utitu. De maka Msantoni kuja. Office yanga sura yikomene kuja. De Mutharika nabwera kuti iwe ndifuna uthandize kumaka campaign. Okay. De takambira zito zingapo. Naona kuti munthu yokhanga ali ndi chidwi choti apange zinthu one zopitiliza zimene Bingu adayamba. Ine nali ndi ubale wabwino kwambiri ndachimwe nawo. Okay. Munakhala nawo bwino kwambiri. Okay. Munaja nawo bwino wa Bingu. Kuja bwino singathoka amba ngati naja bwino chifukwa tikagwira ntchito. Okay. Ntchito so yooneka kuti munthu agwira ntchito. Okay. Ndi majati kulanga. Okay. Kumasi ku MPC umene kwe? Ku MPC umene kuja mudali yeso inu kuja. Yes. Yeah. So kuchoka pamenepo nde IBM wana ndipatsa chidwi chifukwa cha zinthu zingapo. One, out of respect ya Bingu. Two, IBM waja asanakhale nduna anala advisor wa president. Ndiye mzambiri kwambiri timagwira ntchito limodzi makamaka iwo waja Dr. Heather Kintaba ndineyo. Ma decisions ambiri odi apatitele tiwapanga limodzi. Nde tikamachiza nawo mwama mafotokozera zinthu muloti ndi munthu anzeru kwambiri. Komanso munthu odekha, komanso munthu oti samadziponya uli kudzitukukula kuti balanga ndi president. Ofikirika you did feel kuti paliso zina zake zokhuza kuti president kuelekeza mama wachitala twena. Okay. So tinati munthu uyu ngofunda kunthandiza chifukwa no anthu sakhala ofanana. Bingu anali ndi vision, anali ndi ideas nasi munthu anzeru kwambiri. Chimene amangosiyana pang'ono ndi achibwenawo chitoti Bingu amakhanga ndi wankhondo. Chilichonse sichipa tenga nthawi kuti chikhale personal chifukwa amafozi zochitike. Yeah. Ndengati amakhala ngati mukapita kutcholo kuli nsewu umene amakonza nthawi imeneyo akuti pamwala anthu zipacha. Lambula akuchotsa mwala uja tsiku linakele amadzapeza sobwereraso. So Bingu anali ngati munthu oti either tikuchotsa olukapena tikulambalala. Okay. Pamene PM yamone kuti he was very engaged with akoli bajitire tipange engage. Twali zinthu zingapo zimene ndapanga. Tisapita masankho
ine Dr. Taba ndi Peter Mutharika tinamba maunika zinthu ngati zandale kuti komano ndipinga kuchita bwino koma ndi bwino kuti tikapita masankho amene wadzakhala ovomerezeka ndali yense ndi njira bwino kuti masankho amene okhazi ovomerezeka ndali yense ndi bwino kumakambiranaso ndi anthu amene ali otsutsa boma kuti pakhale ngati pali kugwirizana pang'ono pa nkhani ya mtendere tizazoterozo. So ABM was very critical in the conversation. Imeti mampanga advise bingo kuti zimezi makanga ndi ma friction aye ndi magili muluzi. Okay. Ayambe kumachepa. Okay. Komanso kuti adziaona ngati ma strategic competitors osangati ma adversaries amene mezi. Chifukwa cha uphungu menewu tinajezapo ndi Kasimu Chilumpha amene nthawi imeneyo samayang'anana ndi Bingu kuti akuyankha mlandu oti afuna kupha president. So ifeyo timafuna kuti pakhale mtendere milandu ija tichotse akhululukirani. Tinapangaso ma arrangement oti tipange reach out kwa Bagili Muluzi nthawi imeneyo kuyang'ana UDF. Zizi machitikatu chisankho chinatani chinachitika chisanachitika nthawi imeneyo kuti Samu Mpasu Honorable Matumula amali ngati I think ma top people hierarchy officials UDF uko koma timankhano padera. So conversation imeneyi inali an effort from us kuti pasamakhale ma confrontation between mtsogoleri wa boma komanso amene akuhanga ngati ndoyang'anira opposition. Nde upangiri wawo umone kuti amamvetsetsa chifukwa chimene chimachitika anthu andalewa amakoto khalanso ndi amayika malire ngati inuyo macheza ndi Peter Mutharika mwapatsa moni ndi kuti anthu ena ake akangokunani namina ndo Peter Mutharika. Zonena kuti inuyo mukhozocheza ndali yense chifukwa kuti ntchito yanu ndio izalola kutero ya anthu ena saganizai amambo mapanga malebo. Nde APM was critical in trying to understand what me and Dr. Ntabatu to achieve kuti ma confrontation were at least ambopanga reduce at leadership level. So chachitatu was after the elections kunachitika amati academic freedom. So chinthu choyambilira chayona kuti I think a university lecturer was arrested or was summoned or something like that. Obviously the academia got alerted and managed to go around the world. They started demanding kuti amukiro apepese, and this is Inspector General. Now palizindaza ma dynamics na guess kuti kama katu kangata anthu sitimaziwa zoti kodi tikupanga tachi imbality. So when they started attaching the Inspector General, whose boss now is the Commander-in-Chief, who is the President, Zabizota President, who is also a Vice Chancellor, and Tamanga, who is Chancellor of University of Malawi, and Tamanga Banga side in Duyu, Amenali Inspector General wage, Malamoti, and also Bezetsaso Mbalia, for this Chancellor also, or University of Malawi. The Panakanabali conflict. Now, Chifoyo the President of Bilagari is not over the Minister of Education, Luelere, Ngwambo Babanga contradicting President. But there's something else that he did. Antu amapita kumaka panga easy. Hai mutele amene watu manda Congress. Wamene Bagili Muluzi. The usual stuff. Zimena tama panga. Pamene maishu sana menyo. Maishu zona uti there is an intelligence report that seemed to have emerged from a classroom
And that, in all fairness, wherever you go around the world, interferes with the freedom of academia. Yeah. That's a legitimate issue. So APM amadziwa zimenezo. Ndiye somewhere somehow, I don't know what Bingu sensed, he decided to call for a meeting. So ku meeting kuja anandipemphane kuti nditumize anthu akapange record meeting meneyo. Komano I think some funa panga late ndi nali just radio. For the radio sidzi option ngati makamera. So there's something else that Peter said there is zinatipatsa chidwi. Fana khape anthu aja kugamba hayi so Bingu konena kale position yake anthu ose aja akugamba zopanga support Bingu. And yet a few minutes ago amakhanga tamamvetsetsa mamwezi maendera za academic freedom nkumapanga support ndani APM uja. So APM atakakapa to say aja sinikatwe maina anadza imati, you know what, Your Excellency, all these people are telling lies. Meeting inu munabwera mu office manga tanena zimene manena zicha zimene mukamba zisiyana zimene manduza mandalengezene palibe amene anayankhula ndikugamba zokhanga takutsutsa taunama. But the fact that he stood up and said all these people are fooling you, are telling you lies, zandipatsa chidwi kuti munthu uyu ndekuti ndi munthu oti amaganiza kwambiri amadzota otinamiza wasautinamiza atati akhale mtsogolo munthu amene akhoza kutani kulamulira bwino chifukwa kuti adziona uphungu wabwino ndi zimene zandimangisa chidwi to okay mfa kuthandiza atuthandizane zinthu zatu zimene zimene zanthandiza. Okay. Yeah, but my question was munakapezeka bwanji ku Makra? Oh, so ndiye tathandiza kupanga reorganize structure ya campaign. You mean year 2014? Yeah. Chifukwa campaign ija anthu samemvetsetsa kuti uwine campaign simuwina ndi anthu ajama panga mali achaya. Okay. So it's not about who has bigger crowds? No. It's more than that. Okay. You have to be organized, you have to have people amene akudziwa zimene akuchita kuti kodi campaign imeenda bwanji, ma pressure points ama elections ndiyati kodi zimene zimaenda mutu mwa munthu amene afuna akavote ndisotani. So timu imene jayo sitima timu amene maona amene apita kumsonkhano malale maya kamene kumayankhula pa misonkhano ayi. Okay. So ngati ufuna watenga boma ngati chipani kuti ife tikoze tidzalwa boma mmene somudzikhalaso ndi shadow government. Okay. Shadow government means si shadow cabinet. Okay. That a director of youth kena kanda minister of youth, director of jabu no. Shadow government ndio ndio kuti mudzidziratu kuti tikadzawina o pamene tukulimbana ndi boma limene lili mbomali anthu amene tulimbana nawo sa anthu achipanacha tulimbana ndi anthu amene amagonjera boma. Okay. Ndekuti ngati ukuli atendo cheno ukreso chanuku atone cheno. Okay. Ngati ukuli wa intelligence ukoso krejani. Okay. Wa intelligence ndiye zimene zimachitika ngati intelligence simapeza ukoko mmakapeza boma mwemo. Oh. Kenaka nkumapangano rani zinthu zija ndi mapeta yake mazo kuti chisankho cha chichitika zinthu zikhanga zikuyenda koma awa atembenuka bwanja awo nchifukwa chani anali ukoko makhanga ti akweza amagwira ntchito ndi anthu ena aja ndamene sama pachitika zotera apa thamangani mupengeza kuti ali mboma momwemo. Ali mboma momwemo. Okay. That's what happens. So if you don't have this shadow government, you will not win an election. So mistake iwambile mene najita Joyce Banda kutenga boma ndi kwambo tamangitsa anthu. Okay. Kupanga fire wa intelligence at least anapanga adopt ame commander
koma there are so many strategic people amene atane anachotsa. Okay. So mukapanga chonchi chanthu acha mwapititsa kunja koma simunadule ma relationship awo ndi anthu amene ali mkatimo. Okay. Amakambiranabe. Okay. Amachezabe chifukwa pena pake mwina they owe them my favors, pena pake anathandiza, pena pake anali bwana awo. So iyi ndi management imene anthu achipani samayimvetsetsa. Chimodzimodzi ukakhala kuti ukupanga pursue kuti ifeyo kuti tikhale mboma chifukwa kuti tili ndi mtundu wakuti ndife alomwe tifuna alomwe swabwire mboma, ukangwamba zimene zichazo ukopseza anthu amene sala alomwe. Chifukwa ndikuti ababa wakadzabwera ifeyo ife ndife anyachusa, ife ndife atonga, ife ndife atumbuka, ife ndife ngoni, ife ndife achewa, ndikuti zathu basi zatha. Ndeka gulu kapene mukopseza santhu achipani ajayi. And that's the danger ya kusankhana kwa mitundu. That's the danger ya kusankhana kwa mitundu. You cannot go in an election kumanena kuti ife ndachewa kapena ife ndalomwe. Okay. Ndimi mundiponga tintsogoleri au pange tine zimene zozo anthu amene abwetsa mapuche amene those are the first people to fire. If I'll give you an example, go back to 2020. Look at the last 2 days of Peter Mutharika in office as president of Malawi. And also look at the last 24 months leading to that. Kunabwera anthu ake anakamproza maganizo nkunena kuti tikhale ndi watu. Apo pakhale watu. Zabodza zokha. Peter Mutharika anaititsa press conference. Yomalizira makaikumbira bwino. Ataloda anthu ambiri achilomwe ku MBC kuja. Who came for the press conference? Press conference yomalizira. MBC inabwera. Sinabwera chifukwa chani. Komanda atwaje pati chani? Atwaje. Director of News unalibe. Anthu amene amathamanga maripoti okhanga tawa nda DPP. Director General kunalibe. Last press conference, that's where leaders, Kanda MCP, Kanda DF, Kanda DPP should know. We naga zambula kutala miza za ntundu. Akupusitsani kwambiri. Simagwira. Chifukwa yonena kuti in politics there is a concept amati loyalty. Okay? He is not loyal. Loyalty does not exist in a vacuum. It only exists when interests coincide. Then how well did my proposal to manena kuti inoyo ndino kwathu nde tuthandizeni apo tichotsewa kuti yo tikewa kuti tiyotsewa kuti tikewa kuti mavuto akabwera oyambira kuthawa ndamene achama kuzaza kuti tikewa kuti wa mtundu wanu amangompusitsa mtsogoleri uja kungondyetsa. Nthawi imene Peter Mutharika anasankha ame kumanda mwakumbukira amati I think anamatanga anthani ang'ono kwambiri uku kanachotsa anthu akuluakulu mosayembekezereka komano anthu amaganiza kuti akwachotsa chifukwa afunika ndani munthu achilomwe. Ame kumanda ndamene anapita kamuza Peter Mutharika unaona kuti tuzatenga bendera iyi tupita naye kunyambadwe chifukwa president ndi Lazarus Chakwera tsopano wanthu ndo auchi. So watu wajezali pati popo. So ngata Mutharika afuna kuina chisankho asamvere kwina kana mizoti yayi ine mavota ano o anthu athu ndachilomwe ngati Chakwera afuna kuima chisankho kuti awine wina akasapusitse kuti yakoma achewa no.
anthu amene amavotera chipani chifukwa kuti cha mtundu, they're not more than 25%. It's about 20% or so. Now, pa 50 plus 1, ngati mukufuna kuti akuvotera ngati muli 25%, ine mukatenga kutiko. Sisi mufuna anthu enawo. Ndi anthu abwera bwanji ngati mwike chichinga yoti mufuna anthu okhaokha. So zimene zizi zoti atsogolera samazi pange tateni akangomva munthu akuzoti ya tipange chifoti tifuna pange takati angozoti akumana ndi khuluku amene akufuna apositse afuna angodya apezepo ndalama zoti adzadya. Upangiri wabwino ndionena kuti munthu mupange target family. Ngati mufuna kuita chisankho pange target family. Inuyo muli ndi akazi anu, muli ndi ana anu. Ndi muziti mukakhala muzikambirana, mmakambirana za ndale. Kuti mbondale mukambirana zotani. Zambiri mmakambirana zimene zikukudzani inuyo pa ma arrangement anu, moyo wanu, matumbano. So ngati muli ndi anthu aupengo labwino amene akuthandizani ma strategies, amakupangitsani kuti mukhale ndi ndondomeko zabwino zoti mapulani anu akhale akambiriridwa ku nyumba. Okay. Mukangofika pamenepo kuti anthu akambirana, ndipo zokambirana zanuzo ndi zoti zili positive pa family iyi, kaya ili kuchitipa, kaya ili ku Ngabu, kaya ili kumpatsa abwire, akambira zonena kuti ifeyo tiona ngati kuti awatatabwera moyo wathu sintha osati ifoti ndife alome ndife chewa ndife ngoni kapena ndife atonga kapena ndife atumbuka ayi, koma ifoti pabanja pathu pano zinthu zizisinthira tipeza ntchito. Ndiye kuti mukango win argument imeneyo pa nyumba pa chitonga pa household level, muine chisankho osati za mitundu zoyi, za mitundu zangu kusitsani yabe. Kuona kwa ine tumwe ndulabe ya muona bwino, muona ndimwe nasonera ya muona bwino kwambiri. Peter Mutharika akuti afuna kubweranso and palizola lankhula zambiri. I wanted to tap your understanding. Well, my understanding is that I just got the Bill of Rights. Yeah. The Bill of Rights, it's a constitutional provision imene imamulola aliyense kupanga exercise the right to participate, to associate, also to take part in the development of his or her country. That Bill of Rights does not impose an age limit. So ngati iwo akufuna kuti aime palibe image waletsa. Komano ene ngati observer ndi mankhandi chidwi ndi chidwi yanga chabwera pa zinthu ziwiri zimene iwo wakunena ndi zimene chipene chawo chinanena. Okay. Ata Luza Boma anapanga constitute study imene amati wathandize kuunikira kuti kodi chipani chathuchi chachitika nchani kuti wena bwino mpaka na atitulutsa mboma, which was brilliant. Ndiye study ija mukapita kuma recommendations awo, I think inapanga segregate munasomuna naso. The chief problem which they discovered inalena kuti amati leadership. So aga leadership sindozoti amatanthauza chani kuti amapanga involve Professor Mutharika kapena inali kuti Professor Mutharika anali kunja kwa leadership iyi, ndi leadership ndimene inapangidwa blame kuti aluze boma. Chifukano fusulangano okudaba kwake kuti ngati munadziwa zoti mulali ndi problem leadership. Yeah. Ndiye mukubweranso kuti noti yayi kodi mwakonza za leadership izo, ndiye mbuti leadership ikhale yomweyi. Ndiye kumvetsetsa kwanga kumangotivuta kuti doti chipanichi chidaganiza bwanji kuononga ndalama zambirimbiri kupanga studies izi ndikukhala ndi ma recommendations amene anagwizana nawo komano khanga tabwerabe komwekonso. What is the motivation? And then
onopo ndaona ndithu malebo omanena kuti proven leadership. So proven leadership, it's a good concept, but what did the party say according to their own studies about the leadership? Forget about what Chakwera may say or what Bagili Muluzi or Atupele Muluzi or Chakufuka Chihana, or Enoki Chihana or Daiso Kabambe may say about the APM or what other people say about his age, but just look at what the party and in the document. And document. Okay. Document inena kuti mavuto athu ndi awa. Ndiye mavuto ambiriwo imapanga pick up kuti chani leadership. So mubwesa zimwe zoto this is proven yake ndiyo tani. So tima nkhani mafunso komanso titi ngaletse ali ndi ufulu. Tichite break pang'ono. Ziko. Tibweranso ndi posachedwa. Ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive ndi bambo Bright Malopa amene anakhalapo mkulu wa MBC komanso mulangizi wa president mdziko muno. Akutipatsira programu iyi ndi Rainbow Pens. Ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive ndi bambo Bright Malopa tukambirana pano mmene dziko likuyendera. So popitira ndi nkhani imene makamba what worries you is the results yes study imene inachitika. Yeah, what worries me the study yachitika, then what did the party do about it? Kuli nimesa mulikongo? Aye, sinaloweko cheni, sinaloweko DPP. Sinaloweko? Aye, koma kuti ndagwira ntchito ndatsogoleri. Also it was just only utsogoleri basi? Contract. Bwera tithandize contract ndi basi. Oh. Yeah. Iweyo tithandize kupanga organize this strategy tufuna tipange achieve this. Basa tipanga high. So you cannot say you are DPP? I'm not DPP, mkafunse. Okay. Ichipani chimene nalowa kwene pandeka. Nchafodi. Oh, munakaba afodi? Takaba member afodi. Okay. Nakula wanga kulisa kali time yo kani one kwaje two kwaje. Ma 90s. Okay. Nde chipani chimene nati ndalowa. Ntaikena kake chifukwa choti ndali ndinzanga mati Kalonga Stambuli to England. Ndi Peter Kumpalomi. Anadzalowa part of NDA. Okay. Nde ku UK go timathandiza chifukwa nalazi nsanga. Anandipempha ndathandize. Komano solo kuchipani. Nthawi imene Bingu amatitenga. If ameti mathandiza NDF makamba nthawi UK. We were against UDF. And by extension we were against Bingu. But Bingu saw the substance. So DPP tati ya wina pamasankho akubwera sizidzakuona ninso muri ya vimboma. Ayi ine siningala so china lero chifukwa yona kuti ndili tizanga zochita. And ndabanga invest kwambiri kuti siningabweresa mabanga zina. Kuzikwena kuti zimene fulopangazo zambochitika. Chifukwa chitukuko chitu kutukula dziko lako sikuti ukhale member wa chipani. Okay. Inuyo panoka mukuzothandizira kutukula dziko lanu. And it's very simple. Mupita muzoni kuja mupita kuna kwake mukagula malo 2 hectares kupanga kanyumba ndizipita bwanji ngenda kuja. Ndilambulisa nsewo. Opita mino chako muzadabwa inuyo kuti mwapanga sewo kuti mukutsa galimoto yanu pita mino kuja. Anthu amene akudusa nsewo moja ndambiri. Chituko chimene chocho. Ineyo zoti ukhayo chipani then utenge ma ideas zako kupita ku parliament muzikakangana singwiza nazo. Magezo kuti pandeka kuzopanga. Ndapanga sewina wake kumongoji. Kumalembo.
kuchoka pamunda panga ukafika Musewatala. It's about 6 kilometers. Ndatenga grader kupalitsa bwino chaka chomwecho, this is almost 10 years or so. Chaka chimene panga imejo chinachomaliza panopo apapanga ndantha kumeneko na ndadabuti kagulu atu wako zasewu koma sojenna kuzatu ndine wambirira ndekuti mpaka anthu angati kuti ayi mudzakhale MP za MP zai so panoka kuzopanga chitukuko boma la MCP ndi a president Chakwera akuyendetsa bwanji dziko. I think umbali kukonda kwa eneo ndikamamva zimene amankula president akona kuti ali ndi chidwi icho tenda kuti akoze zinthu zipite patsogolo chimene chingovuta nchonena kuti abweretsa ma arrangement ake amene ndabwino kwambiri koma ma arrangement aja alibe structure panga support. If you look at the last SONA presentation, mobeza kuti panali zinthu zimene zimakhala ngati zanenedwa koma anthu akapita ku ground kunalibe. Now momwe ili system ya boma, there is simply no way kukakhale misrepresentation. Okay. Chifukwa chokuti national development agenda ija ili ndi maofesa angapo amene amapanga follow kuti tipanga easy. Simamba economic planning kuja ali template ndiye amazitumiza ma agencies ndi ma assemblies mupanga zotani ndi ma plan anu onse ndi ma local ndi report system ndi ndikuganiza kuti time anadzabweretsa presidential delivery unit, which was a good concept for president zake anthu eka mangu imitsa chifukwa kuti angokhalira kwa conference ndesa upanga so attend zinthu zofunika kuti zichitike kuti zipite tsogolo. So presidential delivery unit was there to begin to push those things kuti pamene zai madzipanga follow zipita tsogolo. Komano zooneka ngati pona kwa ine mwana ndikulakwitsa zoona ngati kuti pena pake mphamvu zinachoka no ku central government mukamapanga madocument amene chawo mwina zakakhala ku state house. Okay. Ndi ku state house kuja staff yake ndiyo chepa kulibe ma technician amene amakhala pansi kumakonza zimene zichazo ndekuti no amangotenga mwina ma executive summary nkwaika mu speech kuyo no mwina zinali ma statement of intention ma deliverables it's work in progress ma deliverables najitike ndemo zipanga combine maika speech whose intention is to spin not to report. So because of this deficit zobezo to my expectations amene ali now anthu paiwo ndizimene zochitika pali gap. Okay. So you need to create a system in which you need to begin to trust the government system so that my advisor adzingokhala advisors not necessarily to be involved in the technical matters involving government. The other thing chimene ndiona kuti apanga because I think spinning kutsogola kwambiri. Okay. Ikutsogola ni spinning. Okay. Pali gap pa zimene no anthu spinning akufuna kuti apanga chivi ndi zimene zikuti zichitike. Pali ma areas amene sanapange focus kwambiri chifama areas amene they are policy oriented. Ndi ma policy anthu sama chiona kuti njani chifukwa anthu afuna aone njewa aone chidina aone chotero. So for example, if you look at my legislations amene apanga Mutharika, to begin with apanga carry out my developments onse amene ABM anayamba, which is very good thing. Particular continuity. Chifukwa ena wandachipani kuma government idzipitirira ndachita bwino kwambiri. Idea yopanga National Planning Commission imene anaipanga
champion I think Peter Mutharika ajabwera aipanga ndikupitiriza nawo mukuona even Munthali uja anampanga employed Mutharika ajabwera sana nchotse sana pange disturb zimene zimafunika kuti agenda ya omaichitukuko idzipitirira. So there is a lot that my spin masters akuzopanga highlight for areas ngatinezo zifukano zimene achitira ubwino wa dziko osati wa MCP koma ubwino wa dziko komanso sitinso apitize foti ayi wanze na DPP APM ayi koma ndi ubwino wa dziko kukamba zokhazo ndizitoti zikhozaso kwakometsa anthu kuti akhale ndi maganizo abwino oti munthu uyu akupanga bwino. China chimene apangaso bwino kwambiri ndi malamulo ambiri makamaka kumbali ya ine ndili ndi interest ya special economic zone. Almost 3-4 years nakhala makambirana ndi pomala DPP kuti asinthe malamulo apange introduce special economic zone act in which government ipange seize certain controls in certain areas. Mazonimo even including suspension of economic laws. So that tipange spur growth process imene ajabwera analandira mpaka na apanga malamulo ndipo mu February anasalamulicha. It's a good thing. Chimene choyo chipanga unlock funding ma projects ambiri including aboma. There is a project imene afuna kupanga kumatinti kucha. I think it was about 400 billion. Palina ya kunzuzu, palina ya kukanengo. So mukhozo kamba zinthu zokomera pamene popo nthawi ya bingu nthawi pamanga ifeyo promote development agenda ya bingu tu anangogwira ntchito anangopanga misewu iwiri the first 5 years wa Kamphata Nkhoma ndi Wanchisi. That was the chitukuko chake limene tatani anapanga. Then anambulimbikitsa za ulimi wa irrigation wa green belt. There was a time aliyense kuti muone mamidzi anthu anambokhanditi ma water pump. So ife tinangokhazika pamene popo ndifuna anthu amakhala chidwi akuna za irrigation chachani anamuti bingu wagwira ntchito kwambiri katsulu wa chitukuko koma chitukuko chenichi imene apanga bingu anapanga after elections. Okay. Also before the elections, okay. In a parliament aja, Masti, Chitipa, Garonga Road, BICC, that was the 3 years after the election. Koma and Hamadi, bingo first 5 years, it was super. It was simply because people were concentrating this Minamatani. Amabanga. Nangazimene zisapenda bwino. Chimene ndona ngati sichikuenda bwino. Chana nakuti pena paka adadzikumbira dzenje pang'ono ndi president wo. Yes. Okay. Ndi malamulo amene anakonza ma improvements amati Land Amendment Act. Okay. Land Amendment Act muja muli provision yake imene ikusonyeza kuti munthu sangamulo poyamba amati pakhale restriction yoti munthu angokhala ndi maploti 5 usakhalenso ndi maploti opitira pamene popo. Yachiwiri njonena kuti anabweretsa definition ya amene angagule malo ngakhale ali nzika. Nde zimene zizi zapanga offend anthu ena amene ali ndi ndalama. Chifukwa zokhala ngati kuti munthu kuzokhala mzungu ngukhala mu Malawi koma sungakhale ndi rights ena. Which is against the Bill of Rights. Okay. Chifukwa mukapita ku Bill of Rights ngati uli mbadwa doesn't matter kuti kandi woyela kandi wakuda kandi mwenye kandi kafiri uli ndi ufulu panga chilichonse. So ngati muomba no kumanena kuti inde tufa soti wewe ndiwe Malawi koma chifukwa kuti ndiwoyela kuna tsitsi lako ndilopotana
ndekuti weyo siwe indigenous sungathe kukhala ndi izi pamene mukapita constitution kuchako akunena kuti kupatsa zonse musamusankhe munthu foti cha race creed. So ndi malamulo amene amayamba kuvutitsa anthu. Now pamene mwambo panga ataki minority anthu aja amanena kuti makosana pabwera chirombo pano ndeti panganani ndi anthu amene amapanga pa muwapanga atakaja kunsiku akulumikizana awapereka ma resources kwa anthu amene aona ngati adzachotsa zimene atani akuyikazi chifukwa what it means ndekuti maganizo mwa MCP ndi lamulo labwino kwambiri tifuna Malawi akhale ndi zotere fine komano pali njira ina imene makhoza panga musaletserete anthu kuti asakhale ndi ufulu wotere ndi pamene popo mavuto ambiri amene mukuwaonawa akuchokera pambali imeneyo chifukwa kuti anthu amene akuyawa amambo pangano sponsor anthu ena kuti athane ndi chirombo chimene cha mudzi. I don't know ngati mwandi ndokumvetsetsana apange bwanji a president Chakwera ngati mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress pakumakhala ngati kugwebana ku chipaniku. Problem achitatu tipapanga problem achitatu. Okay. Ndimene iyo nena kuti zikhala ngati kuti ife wangoona situdziwa kuti kuli zotani. Okay. Koma zikhala ngati kuti anthu akonzekera chisankho cha 2030 osati cha 2025. Can you say that again? Zikuoneka ngati kuti anthu ambakonzekera chisankho cha 2030. Okay. Osati 2035. Kwa MCP ko? Kwa MCP ko. Okay. Ndiye pali kukwechana kwambiri. Mutani muonetsetse kagulu kamene kanabwera kanalika chipani ka John Tembo khanga tikosekaja mwina 3/4 athana nako. Okay. Magulu achina lowe achina njofu yalema anthu achina nkaka amene amagwira ntchito ndachina Tembo khanga tikupeja kwati kathana nako. Ndi pabwerano gulu lina lene linali ma modernist tikonzezi we should be a vibrant party, which is okay. Then out of that kwabwano ma interests sobano amene achionekiratu kuti ali pawiri either anthu akangana zoti akhalera ndi kumetoa president Chakwera with a view kuti 2030 adzapange control chipani cha Malawi Congress Party. The agenda ya 2030 ndimene yokona ngati ikumanga mudzi kuposa mtsinje kuti adutse mserere pang'ono. Chifukwa 2030 sangatheke ngati sangadutse pa 25. ngati sangafike ngasangadutse pa 2025 papa 2023 kutali ndi mavuto so amene DPP nakumana nawo. Okay. Mkangano wakulu kwambiri pakati pa Malemu South Chilima ndi a DPP a president kuti uthalika pawiliwo amagwizana kwambiri koma ali magulu amene nakuti uyu sangakhale president chifukwa unachokera ku nchewu ndiye tionetsetse kuti asadzadumphe pamene baba. This is September 2017 to 18. Okay. Chifukwa akapitaso temu yachiwiri Malemu South Chilima ndi president Peter Mutharika ndiye kuti 2024 ndiye kuti president Mutharika sadzayima so amene adzatenge chipande chindi ndani ndi South Chilima ndiye timuletse mapeto ake analizo nazo boma chifukwa amapanga manage 2024 mlangora apange 2019 ndiye zikono kakangada ndali wasakhala basi kuphunzirana zimene zinavuta ku DPP ku zikubwerano ku MCP. Now problem ina ndenyo kulino anthu ena amene kuti tufuna chipani cha Malawi Congress Party chiti patsogolo. I mean, I've been intrigued with a few developments. Zimene amene aona ngati renegade child Honorable Mumba
wapanga kubweretsa Mbuyiseni Ndlozi to Chancellor College for a public lecture that was fully packed. And our school once left, right and center ndikubwera, then followed by a rally yakujamba kuja ya MCP osati MCP ndichipali china chose ndi DPP kapena Tafodi kapena ndi UDF kapena ndi UTM. There was a sizable crowd. So instead of embracing people like them, zvote ngati kuti alibe gawo muzinthu zimene zichazo alibe gawo ndiye zione kuti pali road block ndi thota ayenera kudutsa chifukwa kuti aone ngati kumene apita munthu uyu mwina akhoza zativutitsa ku 2030. Chachitatu zimene zimachitika chifukwa chani zimachitika chifukwa kuti anthu angana patsogolo komanso anthuwo akupanga nawo ali ndalama. Okay. And ndalama zawozo akuzipeza mosadalira mtsogoleri. Okay. Ndikuti technically akhanga kuti ampanga abandon president uja ambopanga nozawo. Koma zimene apangazi zipanga affect ndani? Chakwera. Motero anthu amene akudana ndi mumba sangaona kuti zimene apangazi zithandiza chipani image ku achinyamata ndi ku youth amene tithane naye tipake frustrate. Nayenso zimene akuona zake kuti anthu afuna ndondomeko bwinobwino chipani chino khazike bwinobwino chizipanga chanchani MCB ilibe ndingoja follow. Loyalty, discipline, obedience, unity. Unity and all those things, they may not be democratic, but these are the things that zimapanga chipani chawo. Ndi anthu azibabweretsa zikhanga zikuphwanya ngoja zinayizi. Ndi kuti akhale ndi balance supezeka. Now the question would be, then where is the president? Chifukwa ino kwete na useo ndi ana inu mukuzokhala interest anu koma interest athu pali patoko ndi wina 2025. So ngati sangatero zimene zichitike, it's very simple. Anthu ajabi tabe menya nabe komano asiyopanga za president ambopanga zawo. Okay. Nchifukwa no muona kuti akuletsana wasawene MP abasawene ma primaries asatani chifukwa no kuti no tufuna kuti no tidzakhale ndi team yabwino. Okay. So zimene zichazo zingopititsa mphepo chipani pachichewa pali mamati mukhoza kuluza bomwe tamweta. Chifukwa mukakhala kuti muli mboma makhala ndi leverage yazinati zina. Chomalizira chonena kuti ndimamva ma concept otata boma ndilomweli which is very good. Kumano boma ndilomweli, it means kuti you are building a strategy around leveraging on your proximity to government. That is done by any ruling party. The disadvantage imabwera hapo kwa khati mudalira kwa business yazo. Chifukwa munthu amene mungandalire panopo ndamene ali director. Okay, a senior government official. Azathandiza tipanga chonchi tipanga system ikupanga manage. Koma mukateze izi munthu amene mukuti ndalira uja great director lero wakhala kwa ntchito muda 20 years mboma. Anagwa ntchito ndi Bagire Muluzi, anagwa ntchito ndi Bingo Mutharika, anagwa ntchito ndi Joyce Banda, anagwa ntchito Peter Mutharika, panopa agwa ntchito ndi Lazarus Chakwera. Ndeni munthu amene mutana amene mukundalira. Pamafika nthawi yake malamulo amanena kuti amaletsa kampeni icha. Yeah. Kwambira nthawi iyi simupanga so kampeni. Effective amene makhala in charge kapena imene chako ndi commissioner or the chairman or the electoral commission. Okay? Akatsemene pajapo mtsogolo wa chipani akapita kunyumba kwake, president akapita kusanjika. Mukutseka geticha. Atseka ndithu. Zimene zichitike no pakati pa panatseka paja ndi kudzalekeza masankho. Omadalira no integrity ya anthu.
ngati wewe upanga udale integrity anthu amene apanga save ma president 5 ungoziletsa nthawi uzafika nthawi imene uzayitisa press conference utadzadza anthu ako osiacha olomodzi satani osabwera tidazona 2020 olomodzi osabwera MPCC inabwere ku press conference ya president by anthu athu ndokumvetsesani kwambiri nthawi yatithera tichite manage bwanji zolankhula pa kampeni inu mwaona makampeni ambiri I wanted us to finish on that note. I think this is a very, very important. Ndaona makampeni ambiri kumaso ndakhala nawo mbali ya makampeni angapo ndziko muno komaso kunja kwa dziko lino ndinali pakati ndinali ubwenzi wabwino kwambiri ndi munthu amene simukayembekezere Robert Mugabe. Magwizana kwambiri magwizana naye chifukwa yonera kuti anatipanga introduce kwa Mugabe ko ndabingu. Tenda kana abwera, he was very intrigued kuti 2009 campaign inaenda bwino kwambiri according to the reports of Mandra Mugabe. Zinatheka bwanji nde Mugabe bingu amusata so dandole this boy should meet. That time was a boy. Then I bit kana bright bingu ananduza matsoka bingu namwalira. But 2013 anandita thandize zinandizina the champion knows that reduce violence imabanga dominate my discussion on nyumba anthu kamocha na magali moto kamutani zimene anthu amakambana mu nyumba akambokambira zimene jazo zimene amange wene pachapo ndikuti ukavota adzavota zena so mukona masankho mapanga Mugabe 2013 violence na jepa chifana chotsa so 2019 time ine amakuti zaka 95 anaita na anthu 500 dziko lonse lapansi amene amati they were his friends ineyo nali pakaikudi kudirana nakhala pa birthday yake itali February of course anamwalira September later and stuff like that komano chimene ananena kuti awa ndi abwenzi amene anandilangiza nthawi imene timafuna and anati kapate bu number 1 ndithu zimene simembekezera. Now if you go to Chambeni DBB ndikudamba kwambiri if a DBB is a democratic progressive party it is not a democratic or it's not a security party. Pakangati pali obsession wambiri yo makanga kuti ndi a security akuvala ambosoketsa ma inform a police mpaka na zipewa za police ndezimene zimadabwitsa kwambiri kuti do you know kuti this is against first of all the values of the party. Secondly muamba panga create chinthu chimene chivuleno kuti kuchipanga accept kwa anthu amene ali amene amakhala pakati ma undecided. The same thing for MCP to panga create ngati zochitikadi zimene zochitika ngati kudowa zija kumponera kuja komanso zachitika ngapo anthu ali ndi labor dispute. This is my civil servants akangana ndi my employees awo industrial dispute motsateni mola maboma ndi anthu apita akathamangitsa kukati matema anthu amene mukati matema aja achokera from Nsanje to Karonga Nsanje to Karonga ndiye azibale awo kwawo atema akaendera nduthenga wanje umene mukupereka pa nyumba tanena kuti forget about my regions forget about mtundu pangani concentrate mu nyumba imene muli bambo mai ndi ana akambirana za masankho akambira zoti fa akona meme chose yacha ndiye mukawina debate mu nyumba mumu masankho chemuina koma ngati akuti koma anthu azimene achita atema kuti okapita mvala police achichachani masankho chemusadzadabe mukadzaluza fama panga concentrate mu zinthu zimene sizikugwizana ndi anthu pa nyumba pawo. Nthawi yatithera tidakwita nani because we thought kuti you mukhoza kutiunikira especially as we go
kumasankho. What would be your parting shot, madzulo ano? I want you to look at that camera. Titatokambirana zonse. We live in a society in which the importance of cohesion is very important. Kwa anthu amene akufuna kudzatilamulira awone ma challenges amene dziko lili nalo. Tisinambe kumabwetika anthu tili ndi ngongole yadzaoneni. Mapolisi awo ambe kumapanga address anthu mosonyeza kuti akufuna kuti tambopanga reduce ngongole icha. Nditi dzabweza bwanji chifukwa tikambopanga reduce ngongole icha tidzikhala titi ndalama topanga reinvest kumapanga create my employment. Izi ndi zimene zinapangitsa kuti Bingu akhale ndi successful term yoyambilira chifukwa kuti ngongole zinakhululukilidwa ndi ndalama zimene abwezi ngongole zija anambopanga zinthu zina misewu imene apanga ija mapanga projects ambiri amene amapanga finance wakha chifukwa kuti atikhulukira ngongole. Chachiwiri tidzikhala ndi chidwi tikamayenda musewu panopo every urban area pali anyamata ambiri muno gulu ana 5 angoyenda angokhala limene achita zimene zijazo zizitiopsa chifukwa taphunzitsa anyambira ambiri ku university. You've got almost 5,000 or 6,000 graduates from University of Malawi, not from other universities. Zimene sizidzoke muno bwinoyi amene sakugwira ntchito. Ndimacheza mtu wake supana panopo chaka chino kan cha 7 kaya sakugwira ntchito. Koma anachoka kalekale kuchasa college. Kalekale anthu angati akapita kuchasa college akapita kumene chako ntchito zonse ndipo bwino kale. So anthu amene ajawo ali ndanzeru koma angokhala. Kodi nthawi imene angokhala yapanga chani? Inuyo ngati muli achipani mungabwetse mapolisi oti mwapange ngenji chifukwa ngati mwapange ngenji muzamba nodabwa kuti no kodi zumatheka bwanji kuti akuti kamwana kena kake akapeza ndi makhadi ambiri ku banki kapena apeza ndalama 600 million kwacha ku account yake ngophunzira kwambiri koma mutu wake uje moti tepange ingenji mu zinthu zoti zitukule dziko chitukuko kakufuna kapange zina kayambano panga zake chifukwa tinakaphunzitsa koma silipatsa ntchito. So tidzikhala ndi conscious ya anthu amene tikauzawo komanso tidabwesa ma programs eni osati kuti tidzapanga ntchito mwakuti osanena kuti muzapanga bwanji. And chachitatu tiwekhala ndi mapolisi onena kuti tikhale friendly kwa anthu amene santundu wathu komanso si anthu amene ali ndi khungu lathu chifukwa ngatali anthu obwera GDP anthu obwera immigrants ai GDP kunoko mdziko muno kuti ubwera anthu 10,000 azungu apadera ndiye kuti mupeze kuti ma restaurant athu adzidzadza chifukwa anthu amachaka chawo amapita kanya. Okay, ndiye tikhala ndi nyumba zabwino 10,000. Adonga ngati mutipetse ngati mumanga nyumba 10,000 ndiye kuti ma hardware apeza ndalama amisiri apeza ntchito ndiye economy yambophukira. So tikhandi chidwi choma kapanga attract ma foreigners mwapita ku Dubai tu yapanga benefit kwambiri from the chaos around them. War in Syria anthu olemera amapita kuti ku Dubai kakhala, war in Iraq, war in Yemen apita kuti ndiye kunoko tikumamva unali ma disturbances azungu ndi anthu akuda ku Zimbabwe panopo kuli land exploitation of land without compensation in South Africa. We should be taking advantage kuti anthu aja abwere kunoko. So let's be open to immigrants because when they come they'll bring new resources. Ndi anthu amene adzipita ma national park mathumu munapita ku national park muzapiteko kulengwe kuja mukhoza kulowa eniyo mwina muone buku muja amene buku lale muzati kuli anthu mwina follow anthu follow ino ndi follow wiki imene yoyo koma mwapeza msilikali mwina masilikali follow akuyenda ndalama zimene akupanga machino zawo zitinga kuti ngati ino simukupita. So buletsana anthu amene kachi awo amapita akapanga spend komanso ana athu ineyo mwana anu sapita ku school ya boma apita private muzakhale naye pansi
kuti muzoti amaganiza bwanji muzoti ndikadzatele ndenzapita kunja saganiza zokwesha uno. If we cannot retain those young people kuti adziganiza zoti ngati momwe achitira I don't know ngati anachi mwenye simudzaona ma advertisement amene amachitika Malawi munomo akupanga facility tufuna so want to have material chechani mupita kwesiko mukosekuja simapeza mwenye mupita MRI simapeza mwenye komanda Malawi tena koma zina machire wacha muzoti anawo wacha apita St Andrews kapena South End kena kapita kunja ndawo makabwera ndakabwera kuti bambo timapanga grocery hardware. This is old style. Building it tigumule timange high rising. Manyumba amene akwera osewa. Zimene madana ramwe ya panga malo. Nditiyana timene amatiphunzitsa tapita kunja tikubwera. Nkumauza bambo awacha. Tintipangezi. So we must have a policy of retention. Ana atu. Because we are investing. Mukapita organization ngati mwana wa anaine awili wase anapita St Andrews. Malipita ndiboma. Koma kumacheza nawo ine ndifuna ndzagwira ntchito ku UN ndzagwira kuti magazi ako Malawi kulibe. Koma aononga ndrama zambira boma. Kwaphwisa nacho. I don't know kuti mundimvetsetsa. Amene udzamanga dziko, amene atukula dziko ndana amwenye amene boma sitipanga spend. So tipangeri tena anawo awa adzikhala ndi relationship ndi dziko lawo. So mapolisi amenewo ndamene ndene ndikamadzavota pa September 16 ndzakhala ndichidwi kodi awati yani zaikono. Okay. Awati yani za ntchito ndimve ndithu osangoti ifoti kwathu nkuchewu kapena ndine mchewa kapena ndine mulomwe. Ayi. Ndikuthokozeni nthawi ndi imene yativuta but quite interesting hearing you talk. I think tikuitana nisoni as we go towards September 16. I want to thank you most kindly pobwera. Thank you very much. Pamene panso ndiye pamapeto a program yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Programu iyi ndinali ndi bambo Bright Malopa amene akhala mulangizi wa president awiri anakhalanso Director General ku Malawi Broadcasting Corporation. Ndine Brian Banda malomwa ife tonse kuno ku Times Headquarters kufikira Sabata ya mawa pamene tibwere ndi mwendo wina tingoti makoma nonse and goodbye. Kodi mwakonzeka kusewera zonse loto 640 kashi? Kusewera kwake timatere mutha kusewera mu mastolo kapena ma agenti ololezedwa muno Malawi kapena pa foni za m'manja poimba *330#. Muthanso kusewera pa internet popita ku www.zonseloto.co.mw kapena kupanga download Zonse Loto Android app pa smartphone yanu. Pa phunzitsoli tikuonesani kaseweredwe ka mustolo kapena agent. Koma osadanda ndizophwekanso mukamasewera pa foni kapena pa internet. Tengani playslip yomwe mutayipeze mukatoni la Zonse Loto. Sankhani manambala 6 pakati pa 1 ndi 40. Mutha kuwauza opaleta a Zonse Loto kuti akuthandizeni. Kusewera kamodzi ndi 500 kwacha. Mukafuna zamachawi pemphani quick pick ndipo